Aziya onárar daháiyum de yián ekkán sómfoinno duniyar mazé zedún dórmo asé, dórmor befare. Tóile ekkán teknoloji hísafe yus goijjé de ekkán jiníc. E jiníccán onoráre daháiyum. Tóile yiánor mazé onorá yián fek óit fare, riyal óit fare, yián aññí hoói no fari. Toi bídiyogan zudi onorá sai faro, añárar dórmo age soler né náki oinno dórmo age soler, náki ar oinno kiyór gó age soler, hontarár gó age soler dé, yián sai faribá. Toi yián sailé onoráttu las foijjonto, cúru foijjonto, las foijjonto ki gorá foribó? Saá foribó. Sailé onorá toi buzí faribá dé, noóile buzí nofaribá. Hon dórmo hondilla soler dé yián keéngorí buzíba? Ziyán e sáidottú soler, dhákottú soler de onorá deikkó eskrinor mazé, yián óilde agor loti, mani itará hoitó saádde keén age, age foijjonti, 2025 loti, tarfore sámme mani, iya solodde 2025, fisóttu loti mani soli giyé dé iíntu loti, hon dórmo hoddúr age giyé hoddúr no za, e jiníccánoré ki goijjé dé yá. Ekkán teknoloji estemal goríyeré añáráre onoráre daháiye dé. Te e jiníccán aññí onoráre cíyar gorír, onoráre daháir. Dhákottún soón, hon dórmo age zar, hon dórmo age no zar. Las foijjonto sailé, ebbe lasottú zudi sait faro, buzí faribá dé honnán, añárar dórmo ki age giyé náki fisé táikke. Yián tani sailé honó buzí no faribá, hon dórmo age giyé, hon dórmo fisé giyé. Tétolla ekkuttú loti saát táko, keén uggúa lamar lamer, keén uggúa uoru uçér, keén uggúa lamar ebbe uoru uggúa nise aizar goi, nisor uggúa ebbe uoru zar goi, endilla endilla mazé soli, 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 soli bídiyo ibá agagura zar. Toi zailé mani honnánor mazé ki ór, honnánor mazé ki no ór, onorá sailé buzí faribá dé, no sailé honó buzí no faribá. Hás gorí e jiníccánottún añára yián zani faijjum dé honnán, óite fare añárár fore, mani sámmor gán tó honikká hoóibar éilla nái. Fisóttu ziyán zindigi añára guzari aiccí, soli gíl goi, óite fare añárar dórmor mazé manúic bicí accíl, óite fare hom accíl. Toi ibá uggúa de asé itará teknoloji estemal goríyoré, iín de asé añárár muúntu aníyeré, ekkán añáráre teknoloji hísafe goríyoré, añáráre e jiníccánoré daháiye dé. Toi hás gorí e jiníc yiánor bútore ki asé, ki nái, añára zudi las sailé buzí faijjum dé. Óto yá soó yá uggúa na lami giyói, uggúa uoru uçí giyói, ar uggúa ikká giyói, ar uggúa enloi giyói. Toi enlai mazé ki ói zargói? Bídiyo giya iín. Toi hás gorí onorá lasottú foijjonto, cúru foijjonto zudi táikko dé óile hámaká sai faribá. Mazóttu kilip gorí no zaibá goi, sai zo bídiyo. Toi iínor mazé aññí foóila báfilam dé bídiyo yián loi, óite fare eçé maincé teknoloji foóila hoiyé aññí onoráre, teknoloji estemal goríyeré jiníccán gorít fare, óite fare yián fek bídiyo óit fare, óite fare yián na añárár musólmane goijjé dé noó, oinno dórmi ókkole goijjé, yiáno luwa za. Toi hás gorí ze lobol goríbo gorók, lasottú zaiyóre ekkán ki asé? Moza asé. Onorá zudi cúruttu foijjonto las foijjonto sailé moza yián buzí faribá dé. Buijjó né? Toi boóut zone iín saiyóre gail dibo dé táibo, hé, hodé endilla dórmo goni fare néki? Endilla hon dórmo ma hodún manúic asé dé goni fare néki? Yián soóna yá hon decót hodún manúic asé, hon decót hodún musólman asé, hon decót hodún hindú asé, hon decót hodún manúic, hodún giya zonogon. Mani endilla agagura zat ókkol, mani hon decót zat hoówa asé, héçe bútore manúic hodún asé, dec ekkán ma manúic hodún asé yiáno gona táke, ar dórmo alok alok hísafe hodún asé dé yiáno gona táke. Toi añárár éçe Ruáingga zuún asé, uno añáráttu no zode gona no accíl né accíl, añára bekkúne hoóide 4 lák báiyain, éilla hoóidde no hotá yá. Toi boóut zone endilla yó hoówa, éçe añárár decót ma cúting, zibá fotú totú maritó wá, cúting fotú hoó diriya. Toi éçe yó añáráre goittó de ki gointo de wá. Manúic ki baijjé náki hoimmé. Toi yá yó endilla gona óit fare. Mogor hás né náki fek yián aññí hoói no fari. Mogor aññí yián dekkí zehón, aññí honó onoráre yián riyal ó hoói no faijjúm, yián fek ó hoói no faijjúm. Toi ítara goner, añára sair, dekír, uggúa uore zar, uggúa nise aiyér, kene uore zargói, kene nise aizargói, e surotor uore zargói diya. Toi hás gorí yiánottú onorá laásottú zaiyóre ziyán moza faiba, moza yiánor mazé ekkán buzáiba de, e jiníc yiánor mazé ki faiyó onorá. Yián añáráre ekkána komentor mazé hámaka hoói aibá. Te ar boóut zone gail-tail di bidiyó tákibou. Añára sutala hoóde ítara sai háide eré honó ham nái dé. Hoóde yá keéngorí saó, yá bóle ín bóle manúic gonódde, eén gonódde, endilla hoibóu. Toi hodúnottu gom lage asé, hodúnottu gom nolage. Toi bidiyó lamba óileyo boóut zone onorá zun eddúr lóti sai aiccó de ítarar bicí cúkuriya. Aró ekkána gorí ar bicí no, ar bicí nái. Hára céc óiba yá. Toi onorá zudi monozuk di zudi soó, diyan dóri buzí faribá, dekíyo faribá. Toi keén keén óiye dé e jiníc yíanor mazé onorá buzí faribá. Hás gorí yián aññí foóilla ebbar noó, dóro prai 10-20 bar saiyí. Ekkuttú lóti cúruttu foijjónti, las foijjónti saiyí. Saibá de e jiníc yíanor mazé ki faida óiye, ki luksan óiye yían lasottú zaiyóre aññí buzí faijjí. Te aññí buzónor baade hoóidde, añáidde aññí buzí baade añár odiyós ókkol zuún asé, ítararé yían aññí ebbar ki goijjúm, deháiyum. Eén hoiyóre long bidiyó óileyo, lamba zudi óileyo, tarfore aññí bidiyó ibá banaiyúm, eén hoiyóre ekkán erada goijjí. Tóile yíanor mazé aññí onoráre deháito saidde, yala kene uore, kene nise, kene lamat aizaboi, kene uore zaiboi. Mani yían guñça bidiyó solibóu de ekkán. Toi onorá deikkó, honnúa age zar, honnúa fisá aiyér, toi nam nohoóir, onorá dekí faribá, honnúa age zar, honnúa fisé zar. Toi hás gorí báiyain, onoráttu zudi